Zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom pog tsoom yawg, ib tsoom me nyuam a nai txhua leej txhua tus, cov muam cov yawm yij, mom phauj yawg laus, cov kwv cov tij. Kuv zoo siab ntau, hnub no kuv rov qab los ntsib nej na. Hnub no ib niam txiv tuaj rau puag pem teb na, cuaj tuaj nplawm ntws, me nplooj nplej laim txias na, lub caij no nplej tab tom ua plab zom zaws na. Cov no yog nplej txua, nplej nus hais, uas peb cov nplej nus hais ua nplej liab muab muab nqis ua ib mwj, ib xees 70, ib xees 80 kiag na lub sij hawm no na. Cov nplej no nim no zoo kawg nkaus li na, mus ua plab lawm na, twb yuav txhawv na, kab hais tias lub 10 hli tag xwb ces ntshe txhawv lawm na. Ces lub 11 hli yuav tas mus rau lub 12 hli ces hlais lawm na. Zoo kawg na, ntsuab xiab thoob plaws teb ntom nti xwb ntag na. Qhov no yog qub teb na, qub teb wb twb ua tau peb xyoos rau xyoo no lawm tab sis nplej kuj tseem zoo kawg nkaus li thiab. Nplej nrog ntoo yas sib xyaw daws nyob rau hauv no na. Cov uas nej tab tom pom uas txawv txhawv puag nram no na, nej puas pom cov puag nram no na? Cov txawv txhawv puag nram no yog quav ntsuas na. Ho lub tshuab nrov nrov puag tim kwj ha tid yog uas lawv kaw ntoo los ua tsev na. Thaij li me ntsis me ntsis rau nej saib na. Cov uas nej pom sab tim no yog daum cov na, ua tej laus hais nplooj tsawb cov na, daum cov na. Rau thaj teb tim no daum kuj cog ntoo ya tas rau lawm tab sis txoj kev no daum muab kaus ua peb txoj kev na tus daum no na. Tsis txawj kaus kev li, nws kaus txoj kev no tas mas nws yeej mus tsis dai li, nws lub tsav tsheb thaim na mus tsis dai txoj kev no li. Tseem tuaj peb txoj xwb. Puag hauv qab teb no na, hauv no yog, nim no ntxhab ntxhab sab tid yog daum li na. Ntxhab ntxhab lawm ua tsis tau lawm, daum tsis luaj. Tso nej saib na. Rau puag tod na. Puag tod los puag hauv no na. Lub tsev teb puag hauv yog wb lub qub tse, lub qub tse ua thawj cim teb ces twb ua kiag lub tsev rau hauv na. Ces npaj no xyoo thib ob no, thib peb no ces wb ua puag saum no na tsev teb. Lub tsev teb nyob tau ob xyoo, ces xyoo peb rau xyoo no, xyoo peb ces wb ua saum no. Puag nram no na, puag nram kwj ha, xeev yees puag nrad. Sab tim no es puag tom cov quav ntsuas tom no na, sab puag tom no kuv cog ib co txiv lwm tsib thiab txiv maj las nyais. Zoo kawg na, kab tias li ob xyoos tom ntej no xwb no txi no na. Lwm hnub txi, tsis hais cov nyob deb nyob ze, kwv tij neej tsa, tsis hais tus nyob deb nyob ze, cov pog cov yawg, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, me nyuam ab naib, mom phauj yawg laus, yawm yij yawm dab, tag nrho ib tsoom muam, tsoom yawm yij los yog ib tsoom kwv tsoom tij, niam hlob txiv ntxawm leej twg nyob deb nyob ze, yog hnub twg txi, xyoo twg txi thov txim na, yog hnub twg, yog ob xyoos tom ntej no txi lawm no ces kuv mam li caw nej na tuaj, peb tuaj zaum noj puag saum laj saum no. Es peb tuaj nyob ntawm no noj txiv, peb mam ntsia rau sab ntuj puag tim ub teb puag tim no na. Puas pom huab na, yog txhob pom huab es txhob muaj me ntsis muaj ib oo lawm na. Qhov no ces pom kiag rau puag pem uas lawv hais tias npab thab npab dos mus rau Loos Pos Nab Pooj Phoo Phias, lub roob lub dub puag tim no ces Pham Neeb ntag na. Pom ti nkaus rau puag pem Pob Tsuas, Moos Fwm Pob Tsuas puag pem ub. Yog hais ces pom kiag ti nkaus Vaj Vias los yog los mas, lub roob uas siab tshaj plaws nyob rau Vaj Vias kiag lub pem no. Ces peb mam noj txiv ces peb zaum saum no na, ces peb yuav tig loo los mus saib kiag rau sab tim peb zos mus rau sab Nas Xab Vaj, mus rau sab Haib Kuas, Xab Rab Khas, Moos Mej. Tig loo sab no ntag na, nej ntsia na. Lub dawm tsua uas nej ntsia qhov no ncaj nraim no ces yog mus rau Pham Neeb na na. Ne, pos huab, yog txhob pos huab mas nej pom zoo heev na. Tuaj thaum yuav tsaus ntuj thiab. Tam sim no twb yog thaj tsam qhov txog 4 moos ne ces me ntsis muaj ib oo lawm ntuj yuav los nag. Sab no nej pom no puag tom no ces lub roob puag tim no ces mus rau Nas Xab Vaj, Nas Kas no. Hnub txiv txi na, kuv caw nej na, nej tuaj na, peb nyob saum lub lawj no na. Kuv ib co lawj ntxiv, ob peb lub lawj ntxiv tuaj peb nyob saum no, caij tsheb loj ti nkaus na, kev zoo zoo na. Txog kiag lub sij hawm peb hlais nplej tag nrho ces peb kho kiag kev thiab ces kev zoo heev na, ces lub sij hawm peb noj txiv ces tab tom kev zoo zoo peb caij kiag tsheb vim koj los yog tsheb tub los yog tsheb tuaj nres kiag rau ntawm no xwb ntag na. Nres loo rau sab tom no no, nej os. Kuv tig lub koob ceev zog los sawv daws saib txhob kiv taub hau thiab txhob ua tsaus muag na, qhov muag txhob daj na. Vim kuv xav kom sawv daws pom sai thiab tig nrawm zog. Tsheb ces peb tuaj mus nres kiag rau puag tom no na, tom no chaw dav heev na, lem tsheb 12 log twb tau na puag tom no na. Ua kiag lub tiaj rau tom no chaw lem tsheb lawm na. Qhov chaw no ib qho chaw zoo tshaj plaws na, nce kiag ntawm qhov no rau puag saud thiab ces uas nej ob nce kiag phab no rau saud na. Nyob kiag saud thiab ces pom kiag mus rau sab puag nram uas lawv hu hais tias Paj Has thiab uas Pham Xas, Paj Has thiab uas mus nram mus mwj puag nram uas tsim Phu Xees na, no hais sab tod kiag ntag. Zoo nkauj heev, npaj siab na niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws yeej meem rau siab ntso noj mov kom muaj zog hlo. Niam no sib sib hlub na, hnub twg kuv cov txiv txi mas nej los tiv tas kuv thiab pab los nias taub teg tsa ntiv tes caum caum kuv na, txog lub sij hawm ntawd kuv caw nej tuaj no na. Kuv caw thaum twg ces nej tuaj, kuv qhia chaw nej tuaj, chaw nyob nej tuaj tib si ces yus tuaj txog pem no na. Peb mam li tuaj txog pem no lawm yuav npias rau tsheb thauj tuaj tib si. Thauj npua tib si tuaj peb ci noj pem no twb tau na. Dej ntwm lug xwb na, peb toj kiag dej los no na. Txoj xaim dub dub uas nej pom ntawm no na, dej los no na. Toj dej kiag puag pem kwj ha ntws kiag qhov no rau puag nrad na. Dej mas nyob ntawm no luam lug tsis txhawj hlo, haus npias qau npias sov tawm hw rua loo xaim qhov no da dej xwb. Yus xab ab tshaj plaws, dej mus txias zias xwb na, dej toj siab na. Niam txiv kwv tij neej tsa, leej hlob tus yau, cov laus cov hluas na, cov ho muaj hnub nyoog lawm los kav tsij cheem lub hnub nyoog nyob kom ntev ntev npaj siab tos na. Kuv yuav caw nej tuaj ntag na. Tus no hnub twg txiv txi ces kuv caw nej tuaj na, kuv tso puais zoo zoo lawm. Kuv tso cov puais kim kim uas txi txi ncwg ncwg ntawd na, cov tha mab das kuv tsis yuav li na, puais tso txiv na. Vim kuv ua qhov twg ces kuv ua kom tau noj li no, kuv ua zoo xwb na. Ntsia qhov tsam ntsis muab tso zoo do es cas ho txi tsis tau, peb ho tsis tau noj xwb, ho yog txi tau lawm mas txhob txhawj kiag. Noj tiag. Lwm hnub txi lawm mas caw nej tuaj, peb mam yuav ib ob tug nyuag nyuam npua. Tuaj txog pem no peb mam muab nws txhiab kiag ci kiag thiab tsis tas li ntawd yuav kiag me es thiab yom. Ub, nej leej twg noj nqaij me es na mas coj tuaj tua kiag pem no thiab. Ub yus, peb mam li ob pem no ib hnub ib hmo lom zem pem no. Ua kuv hais ntawd, hoob nab los muaj tib si, dej siv muaj luam lug. Lub tsev kom zoo pem no, lub sij hawm ntawd mas yus lom zem ntxiag pem no. Li ntawd mam li sib ntsib nej dua na, thov nej pab caum caum na. Muaj dab tsi tom ntej no peb thiaj tau koom ua ke na. Niam txiv kwv tij neej tsa leej hlob tus yau tsis hais tus laus tus hluas na mog, thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo hauv huv lawm yav tom ntej, kom ib ob xyoos tom ntej no peb tau sib ntsib na mog. Es li ntawd xwb os.